Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat semuanya yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan ini insya Allah saya akan menambahkan satu kitab bacaan lagi, yaitu kitab tafsir yang menjadi pegangan, yaitu tafsir Jalalain yang hasyiahnya yang dihasyiahkan oleh Arif Billah Ahmad bin Muhammad As-Sawi Al-Maliki Al-Khalwani. Sering kita dengar dengan sebutan Ahmad Sawi. Beliau membuat satu hasyiah terhadap tafsir Jalalain. Saya kira semua orang yang pernah mondok pasti sudah tahu tafsir Jalalain, tafsir yang sangat masyhur sekali, yang digunakan hampir seluruh pondok di Indonesia. Tafsir Jalalain terdiri dari 4 jilid, yang hasyiahnya Ahmad Sawi ada 4 jilid. Jadi disebut tafsir Jalalain karena dikarang oleh dua ulama besar yang kedua-duanya beliau bernama Jalal, Jalaluddin Al-Mahalli dan Jalaluddin As-Suyuti. Nah, ini lil imamil azimaini, milik bagi dua imam yang sangat agung keduanya, Jalalaini, yaitu dua Jalal, Jalal Al-Mahalli wal Jalal As-Suyuti rahimahumallahu ta'ala, amin. Jadi sebelumnya perlu kita ketahui, Syekh Jalal Mahalli membuat tafsir Al-Quran ini, beliau mulai dari surat Al-Kahfi. Dari surat Al-Kahfi terus sampai surat An-Nas, kemudian beliau baru memulai dari awal, yaitu surah Al-Fatihah. Selesai dari surah Al-Fatihah, baru memasuki surah Al-Baqarah, beliau pun meninggal. Kemudian tafsir ini dilanjutkan oleh Syekh Jalaluddin As-Suyuti nanti. Syekh Jalaluddin As-Suyuti memulainya dari surah Al-Baqarah sampai surat Al-Isra. Makanya dalam sebahagian cetakan, bahkan cetakan yang saya pegang ini, langsung dimulai dengan surah Al-Baqarah. Jilid 1 terus sampai jilid 2, di jilid 2 selesai surah Al-Isra. Jilid 3 mulai surah Al-Kahfi, jilid 4 sampai An-Nas, dan di terakhir jilid 4 nanti baru surah Al-Fatihah. Nah, kenapa? Biar menyatu antara, maksud menyatu begini, biar yang dikarang oleh Syekh Jalal Mahalli dari surah Al-Kahfi sampai Al-Fatihah ditaruh di tempat yang sama. Nanti Syekh Jalal Mahalli mulai dari surah Al-Baqarah sampai surah Al-Isra. Namun sebagian tafsir yang sudah tercetak, Al-Fatihah tetap di awal. Walaupun Al-Fatihah itu tafsiran dari Syekh Jalaluddin Al-Mahalli. Sebelumnya kita perlu mengenal sedikit tentang siapa sih Syekh Jalaluddin Al-Mahalli tersebut. Nama beliau yaitu Muhammad bin Ahmad bin Muhammad bin Ibrahim Al-Mahalli Asy-Syafi'i. Mahalli itu nama satu tempat, satu daerah di Mesir. Asy-Syafi'i, beliau bermadhab Syafi'i. Jadi lakab beliau Jalaluddin. Sedangkan nama beliau Muhammad bin Ahmad bin Muhammad bin Ibrahim Al-Mahalli Asy-Syafi'i. Beliau digelar dengan Jalaluddin. Beliau seorang usuli, ahli usul, al-mutakallim, ahli di bidang ilmu kalam, al-faqih, seorang faqih, al-mufassir, juga seorang ahli tafsir. Syekh Jalaluddin Al-Mahalli, beliau lahir di Mesir pada tahun 791 Hijriah. Lahir tahun 791 Hijriah, beliau wafat di tahun 864 Hijriah. Beliau seorang ulama besar yang sangat luar biasa dalam berbagai macam ilmu pengetahuan. Seorang yang sangat cerdas, sangat wara, sangat takwa, berani amar ma'ruf nahi mungkar, tidak takut kepada celaan orang yang mencela. Jadi beliau meninggalkan banyak karangan, banyak kitab-kitab, di antara lain yang bisa kita temui sekarang seperti Syarah Al-Warakat dalam usul fiqh, Matan Warakat karangan Imam Haramain atau Syekh Al-Juwaini, kemudian disyarah oleh Jalaluddin Al-Mahalli yang sering kita baca.
Dan di channel ini juga saya membacanya, Syarah Warakat. Kemudian juga beliau membuat syarahan terhadap minhajnya Imam Nawawi, Syarhul Minhaj dalam masalah fiqh yang sering kita dengar sebagai kitab Al-Mahalli. Inilah karangan Syekh Jalaluddin Al-Mahalli. Kemudian juga beliau mensyarah kitab Jam'ul Jawami'. Nah, masalah usul fikih, di mana Jam'ul Jawami' itu karangan Tajuddin Ibnu Subuki. Nah, beliau mensyarahnya memberi nama Jam'ul Jawami', di mana nanti kitab Jam'ul Jawami' ini diringkas oleh Syekh Zakaria Al-Ansari. Beliau kasih nama Lubbul Usul. Kemudian beliau syarah sendiri, beliau beri nama dengan Ghayatul Usul ila Lubbil Usul. Nah, Ghayatul Usul fi syarhi Lubbil Usul, begitu kalau nggak salah. Kemudian beliau juga punya satu kitab tentang jihad, Kitabul Jihad namanya. Dan lain-lain lagi banyak karangan beliau. Wafat tahun 864. Rahimahullahu rahmatan wasi'ah wa nafa'ana wal muslimina bi ilmih. Kemudian yang kedua, Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Syekh Jalaluddin As-Suyuti ini, Jalaluddin itu gelar beliau, lakab beliau. Orang yang mempunyai kemuliaan dalam agama. Nama beliau Abdurrahman Jalaluddin bin Kamaluddin Al-Khudairi As-Suyuti. Beliau luar biasa, seorang yang alim, muhaddis, seorang ahli hadis, seorang yang sangat mendalam ilmu beliau dalam berbagai macam bidang ilmu, mempunyai karangan yang sangat banyak sekali. Beliau Syekh Jalaluddin As-Suyuti lahir pada tahun 849. 13 tahun lebih kurang sebelum meninggal Syekh Jalaluddin Al-Mahalli, lahir Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Nah, bahkan dari kecil, kalau kita baca sejarah beliau, dari kecil beliau itu sudah luar biasa menghafal banyak matan kitab dalam berbagai macam ilmu. Dan beliau banyak merantau. Syekh Jalaluddin As-Suyuti ini banyak merantau untuk mencari ilmu. Dalam biografi beliau dijelaskan beliau merantau ke Syam, ke Hijaz, ke Yaman, ke Hindia, bahkan sampai ke Maghrib, ke Spanyol juga, dan daerah-daerah yang lain. Syekh Jalaluddin As-Suyuti ini seorang yang sangat terkenal di zamannya dan sangat mendalam ilmu beliau. Cuma kalau kita baca kisah sejarah hidup beliau, beliau seorang yang yatim, namun hidup dalam kehidupan yang penuh akhlak, berakhlak dengan akhlaknya para ulama, akhlak orang yang utama. Walaupun miskin hartanya, namun beliau kaya jiwa, terjaga, terpelihara, jauh dari penguasa dan sultan. Jadi beliau ini memiliki guru yang sangat banyak. Kalau kita baca luar biasa, nanti teman-teman bisa mencari sendiri berapa jumlah gurunya Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Yang saya pernah baca, beliau menyatakan punya guru mengambil ilmu dari sekitaran 600 orang guru. Bahkan nama-nama guru beliau karang dalam satu kasidah beliau. Adapun karangan-karangan beliau, kitab-kitab beliau luar biasa juga. Ada yang menyatakan beliau meninggalkan kitab lebih kurang 500 karangan, 500 buah kitab. Luar biasa sekali ini, 500 kitab. Ibnu Iyas berkata dalam tarikhnya, bahkan kitab Imam Jalaluddin As-Suyuti ini sampai kepada 600 kitab dalam berbagai macam bidang ilmu pengetahuan. Dalam bidang fikih, dalam bidang hadis, tafsir, nahwu, balaghah, adab, sejarah. Luar biasa sekali beliau. Di antara lain karya-karya beliau atau kitab beliau yang sering kita dengar dalam bidang ulumul Quran dan tafsir, misalkan Al-Itqan fi ulumil Quran, ini banyak juga dibaca di pesantren-pesantren. Ad-Durrul Mansur fi tafsir bil Ma'sur. Durrul Mansur ini tafsirnya Imam As-Suyuti juga. Kemudian Lubabun Nuqul fi Asbabin Nuzul. Kitab Asbabin Nuzul itu karya Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Dalam masalah hadis misalkan, beliau punya kitab namanya Tanwirul Hawalik fi Syarih Muwatta Malik. Jadi kitab Muwatta
Kitab hadis yang paling tua punya Imam Malik disyarah oleh Imam As-Suyuti ini namanya Tanwirul Hawalik fi Syarhi Muwatta Malik. Kemudian kitab Jami'us Shaghir fi Ahadisil Basyirin Nadhir. Kemudian ada juga kitab beliau Ad-Dibaj ala Sahih Muslim bin Hajjaj. Penjelasan terhadap Sahih Muslim. Ada juga kitab beliau Zahrur Rai alal Mujtabi wa huwa syarah li Sunan Nasa'i, syarah Sunan Nasa'i. Kemudian juga kitab beliau dalam bidang ilmu hadis Tadribur Rawi fi Syarhi Takribin Nawawi. Kitab takrib milik An-Nawawi disyarah oleh Syekh Jalaluddin ini namanya Tadribur Rawi. Dalam bidang fiqah yang sering kita dengar Al-Ashbah wan Nadhair. Dalam fiqah Imam Syafi'i, Ashbah wan Nadhair, kitab yang berisi kaedah-kaedah luar biasa. Kemudian Al-Hawi lil Fatawa juga karangan beliau. Adabul Fataya juga. Al-Jami' fil Faraid dalam masalah ilmu faraid. Al-Adharul Ghassah fi Fiqhir Rawdah. Kemudian dalam bidang lughah Al-Ashbah wan Nadhair An-Nahwi, ada juga Al-Ashbah wan Nadhair. Kitab beliau dalam bidang nahwu ada. Kemudian Ta'riful A'jam bi Hurufil Mu'jam, Al-Faridah fin Nahwi was Sarafi wal Khatti. Kemudian Al-Musyih fi Ilmin Nahwi, Ham'ul Hawami Syarhu Jam'il Jawami. Beliau juga mensyarah, Syekh Jalaluddin Suyuti ini juga mensyarah kitab Jam'ul Jawami, namanya Ham'ul Hawami Syarhu Jam'il Jawami. Kemudian dalam masalah kitab tabakat juga beliau punya Tabaqatul Hufat, Tabaqat Usuliyin, Baghiyatul Wu'ad fi Tabaqatin Nuha, Tabaqatul Muhaddisin. Luar biasa sekali beliau ini, 600-an kitab. Kalau nggak salah saya pernah membaca dalam kitab Bughyah Mustarsyidin, dinyatakan beliau telah menghabiskan ratusan liter tinta yang beliau beli di tukang tinta untuk menulis. Beliau wafat tahun 911 Hijriah. Itulah sepintas tentang dua Jalal yang mulia, Jalaluddin Al-Mahalli dan Jalaluddin As-Suyuti. Jadi kita mulai tafsir nanti juzuk pertama, kita mulai dari surah Al-Baqarah. Sampai di sini dulu insyaallah. Kita mulai dari surah Al-Baqarah dari mukaddimah Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Sampai di sini dulu. Walhamdulillahirabbil alamin. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahu a'lam bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.